To tangte nelitum social media along theklonglo, nanglitum penap arni Congress lapen APHLC alliance. Labangso alliance det pen labangso nanglitum penap arni Diphu Govt Boys Field along nanglitum rally kedoji aputhak nangli ahin pen than pachini tha. Oh, ahok lo, aphrangsi nangliphan chorolo. Nelitum penap dak Diphu Govt Boys Field pen Langhin lapen Jaipong an nelitum bike rally nelitum pado ponji. Dak bike rally telo car ta doji lapen ke auto ta doji. Lasi penap a rally abangke isi Karbi Anglong aphan isi kemesen atomon, kemesen abirta rat aphan kapachetakji aphansi nelitum penap labangso rally abangke peman ponpo. Dak Diphu LAC nelitum rat pen chidonsar pen Congress lapen APHLC angbong chidonsar pen kangvai pon abangphu Sir J I Kathar, APHLC President, alangli inut IAS retired officer. Lasi alangli apharman rat kadokave penap nelitum ning arong kachiki lapen rat aphan hai-elo nangchetongdun thu muchot nangpo pu labangso abirta Karbi Anglong arat aphan kethan kapachiniji aphansi nelitum labangso a rally abangke peman ponpo. Lasi nangli channel hoi pen Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung, pachini kangtung ke lahelo. Karbi Anglong APHLC aphan kekroi arat lapen Congress aphan kekroi arat lapen ke Karbi Anglong jok nangji pu eng arat do-an penap a rally abangke nangtum nangcherap nangchetongdun vek nangji pusi nangtum aphan nangchiningri pon pidi krimlo. Athema labangso a rally ke lake jongjong a rally aphan, a rally kali. Komane inut banghini aphan kepathevongji a rally kali. Labangso rally ke lake Karbi Anglong arat apharman a rally. Lasi nangtum jat asai le do sitame nanglitum penap Govt Boys Field along baji 10 aphrang nangpali-etji aphansi nangtum aphan nangchiningri ponlo. Lapen laso along jangthu kedokok atum an ke methang nangchethai non, avedet abangke nelitum adjust ponpo an pen abangke. Lasi rat atum han kejor ani marli atum komane hajira keklem dan komane inut banghini atum an pen nangcherap nangchetongdunji pu abangke alam palilo. Lasi ilitum penap labangso a rally abangke nangtum vang-et nangji pusi nangtum aphan nangchiningri pon pidi krimlo, nangtum a media hoi pen. Lapen nelitum ning kethe do, non adhum labangso INDI Alliance pen ajok Karbi Anglong along isi mesen atomon nangkejap nelitum chetheklonglo. Kachingrum pen keklem atum ke mesen. Lapen chingrum nangji pusi rat atum kadokave aphrang pen ta ningje. Lasi non ke rat atum aning kehang atengsi APHLC lapen Congress abangke chingrumpetlo. Lasi labangso kachingrumpet pen ajok rat atum aning kacharong labangke nelitum chetheklonglo. Lasi nelitum ahoi pen BJP along kedo inglong arat aphan kachiningri kangtung lahelo. Nanglitum sitame labangso a party along vang-iknon. Ilitum kengkam chior apelonang, dam rapetlonang. Ilitum jongsi APHLC a president akehai Sir J I Kathar aphan pehaidun theklo pulo tangte ilitum jok long rapetlo. Dak pini itum chinilong, ningkan 15 BJP, ningkan 15 kave chelang, ningkan 14 BJP chari-et sita pini Karbi Anglong along local ariso ejang atum sakuri longle pin khangjang, contract akam ta longle pin khangjang, bepar beha keklem apar side ami avedet khangjang. Laso alar ke non ke BJP atum la Orunodoi pensi rat aphan pamanghulo. Longle kejor 1,52,000 achiri BJP atum company aphan corporation jordetlong. Lason athaksi dak itum Karbi Anglong arat akemang Article 244A Autonomous State ke pini arni anta alangtum implement thekthedetlo. Alangtum sorkar vanglo pulote Article 244A ke implement po pusi alangtum abatai batai lamchak pi. Dak itum Karbi Anglong arat akemang Article 244A Autonomous State ke pini arni anta alangtum implement thekthedetlo. Alangtum sorkar vanglo pulote Article 244A ke implement po pusi alangtum abatai batai lamchak pilo government sengsi aphrang ta. Pini alangtum ke triple engine lo ke. Dak district ta BJP lo, state ta BJP lo, central ta BJP lo. La-an tangte ta phi jongsi latum implement thekthelang pulo tangte non rat atum aning ketheji aphan atovar dolang ma BJP aphan. Lasi la autonomous amen pen BJP atum rat aphan kepamanghu abangke lake ington melo, lapen BJP along kedo a-Karbi mate inglong arat atum do-an nangtum asap ta lake ning theri non, laso sorkar ke lake itum aphan autonomous state nangpidet helo. Lasi itum autonomous state longvek nangji apotsi, autonomous state kepelongvekji a-party non APHLC amaiphu akehai Sar J I Kathar itum apharman nang-arjap pilo, lasi alangli along itum ho-or pidun lonang, alangli sonson akethek kere amonit itum along chiklang verve. Lasi non avarsai keme un ahut alangliphan itum pethe piding lonang, pehaidun peme lonang pusi nangtum aphan nangchiningri. Lasi dak itum nangke BJP, nangke amuk akaprek a-party, nangke amuk independent a-party itum chijongjera. Non ke khei amen pensi itum vote pinangji. Longri longpar amen pensi vote pinangji. Osomar atum sakuri kelong amen, kelongji aphan amen pensi vote pinangji. Dak local riso jang kachingthurji aphan, longle phelang kacharaikomji amen pensi vote pinangji. Contract akam do-an ta itum dak local riso jang kelongji aphansi itum vote abang pinangpo. Labangso ador kesopik a-vote ke itum Orunodoi pen chijordun nangne, lapen ke kopine sikai si hini tangka kelong amen pen itum vote chijordun nangne. Ahok lo. Orunodoi endun tame, anuttin ta endunnon. Government kevang a-facility an ke-en lamun. Te voiphit seta lahai Orunodoi amen pen itum BJP along tham chitot loklo, chingnangdun loklo pu mathathera. Nanglitum non kevangji tarik 9 arni, election arni ke nangtum vote itak ador kesopik a-vote abangke rat aphan kachinghon a-party aphansi pivek nangji pusi nangtum aphan nangchiningri. Lapen ke long non man itum India Alliance mate Congress amen APHLC along pene a-candidate di do-an aphan ta Karbi Anglong arat do-an tame nangtum cherap cheto nangpo pusi nangchiningri. Non ha Amri sitame lo, lapen Rongkhang sitame lo, Bokajan sitame lo, lapen lason thaksi dak Howraghat sitame lo. Lasi BJP aphan peremvek nangpo. Pen non dhu abangke nelitum ning kethe do. Dak Diphu LA abangke lake nelitum mane angtar abang klang peme asonsi nelitum chethe pen Amri ta non bele party chudet ta melo pusi penang an atum comment nangpidunlo. La. Ni. Kopi bako so song. Oh, HSDF. Latum dak non thurdunlo, nelitum thekdunlo. Latum alam nelitum chethan-o ingtungte. Pen chethan thedet ta chok pusi nelitum mathadam. No, alang athema alanglitum ke BJP amonit pu keklang dak mati di. 30 crore atangka pensi APHLC arat aphan kejor tekang ito. Sitame latum jor un-e. Pen atum ilom dak inut bhene pakan bon la poisa pharo isi hini pima he. Lasi hala ke poisa ajoine si kekan chot. Lapen ahokpet alanglitum kekan atum ta khei longri aphan chinghon duk pusi apor lo pulote APHLC mate India Alliance a-party abangsi latum ta vote abang pilapji. Alangtum leader la tangka cho-enver atum abangke, atum abangke chipi pu hem. Seta majority alangtum abangke do atum. Majority ke lake 80% ba 90% ke lake India Alliance a-party aphansi lake vote pilappo lake. Lake sapta Karbi Anglong arat atum ningpi nangne, lapen ke ladak ke non ke akaprek a-party ke avelo, APHLC, la pene India Alliance, lapen ke BJP angbongsi chedanpo, laso angbong chedan angbong abangke India Alliance a-party ke solid abangpo. Lake dak non Karbi Anglong chekali, state amata lake chelarpo lake. Athema state along kechelar alamthe lapu henlo, Zubeen Garg aphan pini arni anta BJP sorkar atum justice pidekthedetlo. Lasi Himanta Biswa Sarma klardak alam kani do. La non Assam Legislative Assembly aphrang jongsi Zubeen Garg aphan justice pidekthe pote nangtum vote nangpi nangne pusi Himanta Biswa Sarma Chief Minister akehai kaningje do. BJP aphan vote pi nangne jongsi Assembly aphrang jongsi Zubeen Garg aphan justice pidekthete pu alam alangli klardak kaningje do. Non justice pidekthedetlo kedi. Lasi Assam asor ke non ke BJP aphan vote pipelo. Lahelo.